Muy bien. Entonces, la anterior clase habíamos estado iniciando el avance de la materia. Vamos a aumentar el volumen. Hablando del ciclo cardíaco de Suros, que es importante ubicarse en realidad en este ciclo para poder ubicar o tratar de ubicar algunos ruidos agregados o patológicos que pudiésemos encontrar y ver si tiene connotación sistólica o diastólica. Entonces, vamos a ver que dentro del ciclo cardíaco de Suros normalmente está compuesto por dos ruidos y dos silencios. Los dos ruidos, el primer ruido que significa el cierre de las válvulas auriculoventriculares, que sería el R1, ¿sí? Y el segundo ruido, que es, un segundito, el cierre de las válvulas sigmoideas aórtica y pulmonar. Muy bien. Entonces, cuando hablamos del ciclo cardíaco de Suros, hay que darnos cuenta de los dos ruidos. Ya el primer ruido, ya habíamos mencionado, su compañera ya había mencionado, que fundamentalmente tiene una característica de ser valvular, es decir, el cierre de las válvulas sigmoideas de las válvulas auriculoventriculares mitral y tricúspide. Esto significa el inicio de la fase sistólica. Inmediatamente después de esto, todo lo que viene es una fase totalmente silenciosa. ¿Ya? Es decir, una vez que se cierran las válvulas auriculoventriculares, se produce la contracción del ventrículo y la expulsión de sangre. Entonces, esa fase de expulsión de sangre es totalmente silencioso, es decir, no produce ruido, por eso se llama pequeño silencio, pero por la duración en realidad que tiene esta fase. Entonces, este pequeño silencio simplemente dura o tiene menor duración, no se conoce de acuerdo a la frecuencia cardíaca, también viene la duración de los silencios. Y el segundo ruido, que se produce por el cierre de las válvulas sigmoideas aórtica y pulmonar, que también ya habíamos dicho sus características, es de tonalidad más aguda, menos intenso, obviamente, y de duración menor, ¿ya? El primer ruido tiene mayor duración, ¿no? 0,14 segundos aproximadamente, y el segundo ruido entre 0,9 a 0,11 centésimas de segundo. ¿Y qué significa este segundo ruido? El segundo ruido significa la finalización del periodo sistólico, es decir, se ha terminado de contraer la sangre acá, en esta parte, ¿no? Y se cierran las válvulas aórtica y pulmonar. ¿Para qué? Para dar paso a una fase que se denomina diástole. Entonces, tenemos que después del segundo ruido, esa fase diastólica, que sería el llenado de sangre nuevamente de las aurículas hacia los ventrículos, también es silencioso, es decir, no produce ningún ruido. Pero por su mayor duración se llama gran silencio. Entonces, todo lo que aparezca o todo lo que ustedes puedan escuchar durante esta fase tiene connotación diastólica. Es decir, ustedes ya tienen ahí todo lo que se conoce como ciclo cardíaco de Suros. El primer ruido, que es cierre de las válvulas auriculoventriculares mitral y tricúspide, significa el inicio del periodo sistólico. Bueno, en realidad esa es la principal causa, el cierre de las válvulas auriculoventriculares, ¿no? Y también existe un factor vascular, un factor valvular, pero la principal causa es esa. O sea, nos quedaremos con que la principal causa es el cierre de las válvulas auriculoventriculares. La eyección de sangre es silencioso, no produce nada de ruido y se llama silencio, y por su duración menor se llama pequeño silencio. El segundo ruido se produce por el cierre de las válvulas sigmoideas aórtica y pulmonar. Eso significa que ya ha terminado el periodo sistólico y ha iniciado el periodo diastólico. Por lo tanto,
el R2 o el segundo ruido significa inicio de la fase diastólica. Y ese llenado, es decir, ese periodo de diástole, que se presenta también es silencioso, no produce ningún ruido y por su mayor duración se denomina gran silencio. Y luego nuevamente el R1 y así se sigue repitiendo. Vamos a hablar nosotros siempre de R1 y R2, que significa primer y segundo ruido. Por favor, no quiero que entiendan que es residente primer año, segundo año, no, si no estamos hablando de primer y segundo ruido, siempre se refiere así en la parte cardiológica. ¿Ya? Entonces, ese es el ciclo cardíaco de Suros. Pero ocasionalmente ustedes podrían encontrar un tercer y un cuarto ruido fundamentalmente en los niños, e inclusive se habla de menores de 25 años, y en personas mayores de 25 años ya cualquier ruido que puedan encontrar que sea consecuencia del tercer o cuarto ruido tiene una connotación patológica. A ver, de acuerdo a este ciclo cardíaco, chicos, el tercer ruido, ¿por qué se produce y en dónde estaría ubicado? A ver, adelante, ¿quién quiere participar? Vamos. ¿A qué se debe el tercer ruido y dónde estaría ubicado? Doctor, Adelante. el tercer ruido se presenta en niños y en mujeres embarazadas y es cuando el gasto cardíaco aumenta. Este ruido es producido por el llenado rápido de ventricular Ya. y aparece con la apertura de las válvulas auriculoventriculares. Entonces, el tercer ruido estaría ubicado después del segundo ruido. Después del segundo ruido, inmediatamente después del segundo ruido. Está bien. Entonces se presenta, como dice su compañera, por el llenado rápido ventricular. ¿Esto qué quiere decir? Normalmente, una vez que se abren las válvulas auriculoventriculares, lo que pasa es que ese llenado de sangre de la aurícula al ventrículo en la primera fase lo hace a gran velocidad, a gran volumen, que pone en tensión a la pared del ventrículo y eso es lo que genera el tercer ruido, a lo que se conoce como llenado rápido ventricular. Es decir, esa es la causa que produce el tercer ruido. Y tiene razón su compañera, se presenta en esos casos y después de una edad mayor de 25, obviamente ya es patológico. Cuarto ruido, a ver. Se presenta justo antes del primer ruido, doctor. Ya, al finalizar, Eh, ya, a ver, ¿en qué parte? Aparece en la diástole ventricular y Ya, coincide con la sístole auricular. Este es patológico, no es como el otro que puede ser fisiológico en casos de embarazo o en niños. Entonces este es netamente patológico. ya, perfecto. En realidad es un ruido telediastólico. Y a ver, algo que creo que no ha quedado claro es que en esta etapa se denomina sistólico o periodo sistólico y acá diastólico. Entonces ya vamos a ver cuando nosotros clasifiquemos los soplos qué quiere decir proto, meso y tele. Y entonces el cuarto ruido aparece en la fase diastólica y sí es en la última parte de la diástole, es decir, en el gran silencio, ¿ya? Justo antes de que aparezca o se cierren las válvulas aórtica y pulmonar. Entonces, ¿por qué? Porque es la última partecita, es decir, la aurícula generalmente no se contrae, no tiene contracción por si acaso, pero tiene una especie de presión que genera para terminar de vaciar el contenido de sangre de la aurícula hacia el ventrículo para que inmediatamente cierren las válvulas y aparezca el primer ruido. Entonces, esa es la causa, ¿no? La sístole auricular, se conoce como sístole auricular pero no tiene una contracción neta como los ventrículos porque carece de la masa muscular que tienen estos. Entonces, esos son los cuatro ruidos, pero en realidad el ciclo cardíaco normal es simplemente primer ruido, pequeño silencio. Esa es la fase sistólica. Segundo ruido, gran silencio, que es la fase diastólica. Por lo tanto, si ustedes escuchan algo, como vamos a ver después, fundamentalmente los soplos, vamos a tratar de ubicarlos en una de estas fases o etapas. Bien, no sé si tienen ya claro hasta aquí lo que es el ciclo cardíaco de Suros para irnos a ver cómo nosotros debemos usar esto. A ver, ¿está todo claro, chicos, hasta ahí? Sí, doctor. Muy bien, entonces el ciclo cardíaco es fundamental que nosotros nos podamos ubicar. Entonces,
vamos a seguir avanzando y vamos a ver nosotros qué cosas tenemos que estudiar. Una vez que sabemos y nos ubicamos muy bien en el ciclo cardíaco. Primero, es lo primero, siempre el ritmo. Cuando nosotros describimos los ruidos cardíacos, siempre han debido ver en la historia clínica, dice sinusal, dice ritmo sinusal. ¿Qué quiere decir eso? O ruidos cardíacos rítmicos quiere decir, ¿no? Los ruidos cardíacos rítmicos, algunos dicen regulares, normofonéticos, algunos dicen R1, R2, todo con tono, timbre, intensidad conservados, etcétera, etcétera. Algo que quiero que ustedes tengan mucho en cuenta es que el primer ruido cardíaco se escucha mucho mejor en los focos de la punta del corazón, fundamentalmente en el foco mitral. Si quieren escuchar las características de una manera más fácilmente audible, váyanse al foco mitral si quieren estudiar el R1, es decir, el primer ruido. El segundo ruido se la escucha mejor en los focos de la base, y la base están arriba, ¿no es cierto? Es decir, el foco mitral, el foco aórtico y el foco pulmonar. A ese nivel van a escuchar o van a buscar mejor los ruidos o el segundo ruido, perdón. Bien, entonces lo primero es lo primero, hablamos del ritmo, ¿no? Normalmente se dice que el ritmo es regular cuando o pareado o secuencial o tiene una cadencia de base, es decir, cuando viene de dos en dos. El tum que habíamos mencionado en la anterior clase, que es la onomatopeya del primer ruido, y el ta. Tum, pequeño silencio, ta, gran silencio, tum, ta, tum, ta. Entonces, cuando hablamos que tiene un ritmo regular y está con sus dos ruidos característicos y dos silencios, se dice que es un ritmo regular. Y normalmente puede variar de manera fisiológica en las personas menores de edad, ya sean niños pequeños o adolescentes o adultos jóvenes, porque es más susceptible a la variación de la presión intratorácica. La presión, esto generado por la respiración, obviamente, ¿no? Por la mecánica respiratoria, que genera que en determinado momento, ya sea en la fase inspiratoria o en la expiratoria, aumente o disminuya el retorno venoso al corazón. Por lo tanto, parecería que pierdes ese ritmo regular que debería de tener, pero esto es fisiológico y es hecho por la mayor variación que existe. Hay momentos en que ustedes van a escuchar, por ejemplo, van a escuchar el corazón de sus hermanitos menores o de sus sobrinos y van a ver que hay momentos en que se va a acelerar el corazón y hay instantes en que se va a volver a frenar. Y esto está dado por el juego de presiones intratorácicas durante la fase inspiratoria o expiratoria. Entonces, lo primero es determinar si el ritmo es regular o no, es decir, si el ritmo es sinusal, obviamente esto es en el electrocardiograma, pero a la auscultación si tiene un ritmo regular o no. Luego, la frecuencia cardíaca. La frecuencia, ya habíamos mencionado, está entre 60 a 100 latidos por minuto, por debajo de la bradicardia y por encima de aquello es la taquicardia. Existen situaciones en las que puede haber una bradicardia relativa, luego una taquicardia, y también depende mucho de la edad de la persona o del paciente, del tipo de actividad física que esté haciendo, fisiológicamente hablando, ¿no es cierto? Si en este momento la frecuencia cardíaca de usted está alrededor de 70, si es en ejercicio va a pasar de 120 a 130 y descansan, nuevamente vuelve a su frecuencia normal. Cuando son taquicardias sostenidas o bradicardias sostenidas, ahí ya hay que hacer otro tipo de ejercicios, exámenes para determinar cuál es la causa. Entonces, primero es lo primero, determinamos el ritmo y la frecuencia cardíaca. Segundo, muy bien. Entonces, identificamos los ruidos cardíacos y todas sus características. Ya habíamos hablado cuáles son las características, dónde se presenta, el R2 qué significa, cuánto es su duración. Acá tienen ustedes en las diapositivas que les voy a pasar, obviamente. Vamos a subir al eCampus para que ustedes puedan leer. Esto ya lo hemos mencionado en anteriores clases y ahora simplemente lo hemos repetido. El tercer ruido, ¿cuál es la causa? Como ya lo habían dicho, es por llenado ventricular rápido. Y el cuarto ruido, que en realidad corresponde a la sístole o contracción de las aurículas.
Como tercer paso, tenemos que identificar esas características de los ruidos, ¿ya? El tono, timbre e intensidad de los ruidos. Esto se refiere más que todo a la característica acústica que ustedes puedan determinar en un paciente. Y esto también es de carácter individual. Significa que hay una variación enorme entre la referencia que pueda hacer un estudiante y otro estudiante, o un colega y otro colega también. O sea, para muchos, por ejemplo, cuando hablamos tiene un tono alto, no, su tono no es tan alto, es regular o es bajo. Significa, por ejemplo, la fuerza o la intensidad con la cual ustedes pueden escuchar el ruido cardíaco. No nos olvidemos cuál es el de tono más alto, ¿no? El R2 en relación al R1, cuánto es su duración de cada uno, etcétera. Y por eso hablamos de tono y el timbre que pueda tener. El timbre, por ejemplo, del R2 es un poco más suave en relación al R1. Entonces, y la intensidad. Y esto les digo que tiene una variación individual porque si escuchamos al mismo paciente, ¿no? O los hacemos escuchar a ustedes, muchos de ustedes pueden decir, doctor, yo lo escucho normal, ¿no? Y cuando hablamos de la intensidad, fundamentalmente hablamos de esto, ¿no? De normofonético, cuando se le escucha de una intensidad clara, hiperfonético, cuando se le escucha de manera aumentada o muy intensa esos ruidos cardíacos, hipofonéticos, cuando ustedes lo escuchan muy apagado o alejado. Y como les decía, esto tiene carácter individual. ¿Ya? Obviamente, para muchos de ustedes puede ser, yo lo escucho, doctor, normofonético, y para usted, señorita, me dicen a mí, yo lo escucho muy fuerte, para mí es hiperfonético, es decir, tiene una variación individual. Y esto generalmente se va subsanando a medida que ustedes escuchen varios corazones, ¿no? Ausculten, perdón, varios corazones o de varios pacientes para que vean en realidad cuál es el tono, el timbre y la intensidad normal. Y depende muchísimo de situaciones anatómicas, tanto del corazón, si hablamos del tono y timbre, y de la intensidad del estado inotrópico del corazón. Es decir, mientras más fuerte se contraiga el ventrículo, la intensidad del ruido cardíaco va a ser mayor. Y también depende, obviamente, de las características del fonendoscopio, de la técnica que ustedes puedan tener al momento de auscultar, porque muchas veces apenas colocamos la membrana del fonendoscopio, qué tan intenso se debe presionar sobre los focos de auscultación, cuánto tiempo debe estar en los focos de auscultación, y también depende mucho del grosor de la pared torácica, ¿no? Una persona con bastante pánico adiposo, que es el subcutáneo, una persona muscular, obviamente va a apagar un poco esa transmisión de los ruidos cardíacos. Entonces, no se olviden cómo o cuál es la secuencia que nosotros debemos estudiar, ¿no? El ritmo, luego los ruidos, luego las características de esos ruidos, viendo la intensidad fundamentalmente y el tono, y luego tratamos de buscar ya todo lo que se refiere a distintos ruidos que pueden tener un significado patológico muy importante. Dentro de estos tenemos los desdoblamientos. Por si acaso, chicos, si ustedes van a leer semiología, porque lo estamos haciendo así un poco más práctico, en semiología van a ver qué patología, semiología cardíaca, qué patologías pueden provocar la disminución, por ejemplo, de la intensidad de los ruidos cardíacos, ¿no? Qué problemas pueden aumentar la intensidad de los ruidos cardíacos, qué patologías, por ejemplo, la fiebre, el hipertiroidismo, por ejemplo, puede provocar un aumento en la intensidad de los ruidos. La hipertensión de la arteria pulmonar, por ejemplo, provoca el aumento solamente de la intensidad del segundo ruido. La hipertensión arterial, ¿no? O sea, no la pulmonar, la hipertensión arterial provoca el aumento de la intensidad del primer ruido. Es decir, van a leer ustedes o van a encontrar varias patologías que van a estar relacionados con las diferentes características, ya sean aumentadas o disminuidas de la intensidad de los ruidos o también del tono timbre de las válvulas. Cuando hablemos de los soplos, vamos a ver, por ejemplo, que el timbre de los ruidos cardíacos depende mucho del estado anatómico de las válvulas. Los desdoblamientos, ¿qué quieren decir los desdoblamientos? Desdoblamientos significa que en vez de que los ruidos sean considerados como fenómenos acústicos audibles individuales, se le escucha como si fuesen componentes de dos ruidos, ¿sí? O se le escucha directamente como individuales.
Por ejemplo, cuando nosotros hemos dicho que el primer ruido es por el cierre de las válvulas auriculoventriculares mitral y tricúspide, supuestamente estamos entendiendo que las dos válvulas se cierran de manera unísona o sincrónica para producir el primer ruido, que sería el tum, según la onomatopeya, ¿no? Pero cuando decimos desdoblamiento, nosotros sabemos que fisiológicamente la válvula mitral siempre se cierra más antes que la válvula tricúspide. ¿Esto por qué? Porque el componente muscular del ventrículo izquierdo es mayor que el ventrículo derecho, simple y llanamente porque tiene que sacar con mayor fuerza sangre hacia la circulación general o al circuito mayor. En cambio, el ventrículo derecho solamente tiene que sacar al circuito pulmonar, que es muy cortito, que está cerca. Entonces se entiende que la masa muscular del ventrículo izquierdo es mayor. Por lo tanto, el llenado, o mejor dicho, el cierre de las válvulas es más anticipado. Escasos milisegundos antes, la válvula mitral se cierra más antes e inmediatamente la válvula tricúspide. Pero acústicamente esa diferencia no es notoria, por eso mismo se la escucha como si fuese un solo ruido. Tum, tum. Pero cuando esa distancia aumenta, es decir, se cierra mucho más antes, o caso contrario, se atrasa el cierre de la válvula tricúspide, esa distancia que queda se incrementa más y genera la audición del componente de dos ruidos. Es decir, el primer ruido parecería que está compuesto por dos ruidos sucesivos. Es decir, en vez de que diga tum, ta, tum, dice turum, turum, turum. Es decir, quiere decir que el primer tu es el cierre de la válvula mitral y el rum es el componente del cierre de la válvula tricúspide. Entonces se desdobla, en vez de que sea un solo ruido único, el tum, acá pueden escucharlo como trum, trum, trum. Y es fácil escuchar en un paciente aquí. ¿Ya? Se dice que no tiene mucha importancia clínica, pero generalmente se presenta cuando existe patologías relacionadas como, por ejemplo, bloqueo completo de rama izquierda, también un bloqueo completo de rama derecha, que es donde van a encontrar mucho más todavía. El componente o el desdoblamiento del segundo ruido, hay que diferenciar si es fijo o es inspiratorio o es paradójico. Fijo o inspiratorio. ¿Qué quiere decir eso? Cuando es fijo, tiene connotación netamente patológica. Cuando es paradójico, está relacionado con la etapa inspiratoria o de la respiración. Ya les había dicho que hay una variación de la llegada de sangre hacia el tórax por esto de la presión intratorácica. Esto significa que cuando decimos que es paradójico o inspiratorio, que van a encontrar ustedes el desdoblamiento del segundo ruido simplemente en algunos ciclos y en el resto van a escuchar un componente acústico único. Eso no tiene patología, ya les he dicho, es fisiológico y normal, fundamentalmente en los niños pueden encontrar aquello. ¿Qué es el desdoblamiento del segundo ruido? Igual que del primer ruido, simplemente van a escuchar como dos componentes del segundo ruido. En vez de escuchar el ta, ta, que es el cierre de las válvulas sigmoideas, van a escuchar tra, tra. Ya, es decir, como si estuviese compuesto por dos ruidos. En vez de decir ta, tra, tra. Entonces, ¿qué significa? Que también existe que la válvula aórtica es la primera siempre en cerrarse con una distancia de fracciones de segundo antes que la pulmonar. Pero cuando existe una mayor variación, entonces sí, ahí van a escuchar como dos ruidos individuales. Tum, tará, tum, tará, tum, tará. Eso significa bloqueo completo de rama derecha. Es la principal causa. Se puede presentar, por ejemplo, en hipertensión de arteria pulmonar, etcétera, y en otro tipo de cuadros, pero en donde sí ustedes van a encontrar, o su significado fundamental es bloqueo completo de rama derecha. Tanto es así que solamente con la auscultación, señores estudiantes, ustedes pueden decir, este paciente tiene bloqueo completo de rama derecha. Pero ¿y cómo es eso? Uy, ¿qué capo eres? No, no es capo, es facilito. Escuchen ustedes, tum tará, tum tará, tum tará, tum tará, que es fijo, quiere decir que se escucha en todos los ciclos, bloqueo completo de rama derecha. Pero si escuchan simplemente uno que otro, que es tum ta, tum tará, tum ta, tum ta, tum ta, tum tará, ¿qué significa eso? Que es paradójico, es decir, está relacionado a algo fisiológico como es la variación de la presión intratorácica. Entonces, si es fijo, es
patológico y la mayor causa en la que van a encontrar ustedes es en el bloqueo completo de rama derecha. Le sacan ustedes el electrocardiograma y ahí está el bloqueo completo de rama derecha. Seguramente en fisiología les han dado las pautas de un electrocardiograma normal, ya van a ver en cardiología ustedes cómo se hace el diagnóstico de diferentes anomalías cardiológicas. Entonces, no sé si tienen alguna duda acerca de los desdoblamientos, chicos, para pasar a otra fase o etapa de la auscultación cardíaca. ¿Está claro lo de los desdoblamientos? Sí, doctor. Ya, perfecto. Entonces, para escuchar estas cosas, señores estudiantes, hay que estar bastantes ciclos escuchando o escuchando al paciente. Aula mejor si es silenciosa o sala silenciosa, porque si hay ruido, bocinazos, motos, bulla del otro paciente que está al lado o los compañeros hablando, no van a escuchar nada. Hay que detenerse muy bien para poder escuchar. Una vez que terminemos cardio, igual les voy a presentar un audio para que ustedes vean los ruidos cardíacos. En realidad yo nunca he presentado audios, pero siempre los llevaba al hospital para que ustedes puedan escuchar a estos pacientes, porque es mucho mejor ahí. Pero vamos a tener que suplir aquello, ¿ya? Entonces vamos a escuchar unos audios, pero al finalizar el tema de semiología o auscultación cardíaca. Una vez que nosotros hemos tratado de buscar los desdoblamientos, entonces, y si no hay, pues pasamos al próximo paso, que sería el paso 5, identificar la presencia de soplos. Y es muy frecuente encontrar soplos cardíacos. Entonces, ¿qué son los soplos cardíacos? Son los ruidos acústicos que se escuchan durante el ciclo cardíaco en la región de los focos de auscultación o en las vecindades. Y que acústicamente, por su relación que existe o por el sonido parecido que se presenta, se lo ha comparado como al ruido de un fuelle al avivar el fuego. Eso sigue diciendo en los libros de semiología, ¿ya? Ustedes conocen esa cosa grande que parecía unos abanicos que soplaban ahí, una especie de hornos grandes, ¿se acuerdan? A eso se llama fuelle, ahora ya no existe, creo que en los museos no más existe aquello. Entonces, ese ruido que generaba aquello al botar aire, se lo compara a lo que se escucha a la auscultación cardíaca cuando existe alguna patología fundamentalmente valvular. Es decir, es igualito que un soplo y ustedes saben soplar, ¿no? Si ahorita soplan van a escuchar cuáles auditivamente qué características tienen. Entonces son los ruidos que aparecen en el ciclo cardíaco en la región precordial o en su territorio vecino que son comparadas a un soplo cardíaco. Entonces, estos soplos, ya vamos a ver cuáles son las características, porque hay un tema muy especial para poder hablar de los soplos y sus clasificaciones. Entonces, lo primero que tenemos que hacer es conocer que el paso quinto es identificar la presencia de los soplos y describir sus características que vamos a mencionar en este momento. Muy aparte es la clasificación de los soplos, ya les vuelvo a reiterar. Entonces, estos soplos, si es que no existiesen, no pasa nada, ustedes dirán a la ausculta, ruidos cardíacos, rítmicos, regulares, normofonéticos, no existen desdoblamientos ni soplos. O algunos dicen, no se auscultan soplos directamente, pero sí es necesario mencionar, ¿ya? Que si hay o no hay soplos. Si hubiese soplo, ¿qué cosas tienen que describir ustedes? La intensidad, el tono, el timbre, el momento del ciclo cardíaco en el que se produce, la duración de ese soplo, sitio o foco de auscultación en el que se escucha con mayor intensidad ese soplo, la propagación o irradiación que tenga ese soplo, muchos se irradian, otros no, se quedan ahí en el lugar de generación, y la modificación que puede tener estos soplos en base a la postura que adopta el paciente o el enfermo, a la medicación con la respiración, etcétera, etcétera. Entonces, cuando hablamos de la intensidad de soplos, existen varias clasificaciones. Esta no es la única, ¿ya? Esta es la clasificación de Harvey y de Levine, o Levine, dicen algunos. Harvey con H, ya saben, ¿no? Y al último, B chica. Clasificación de Harvey. Y, o sea, otro autor, Levine, tal como escuchan, solo que es con B pequeña, B de vaca, Levine, ¿no? La clasificación de los grados de intensidad
audibles estamos hablando, según la audición o la auscultación, de la intensidad de los soplos. Si no hay soplos, les reitero, dicen no se auscultan soplos. Pero si hay soplo, lo primero que tienen que decir es la intensidad del soplo, qué tan intenso es el soplo, ¿no? Y según eso tenemos que clasificarlo en 6 grados, según Harvey y Levin. Según Harvey solamente es 4, según Levin es 6, según otras escalas pueden encontrar solo hasta 5, etc. Pero esta es la más utilizable. En cardiología quizás le den otra, no importa, ellos son los expertos en esto, o depende mucho de en cuál tabla uno maneja, ¿no es cierto? Es decir, o cuál clasificación uno maneja o cree que es la más usual. Nosotros generalmente, y la gran mayoría en los hospitales, utilizamos la escala del 1 al 6. Muy bien, ¿qué significa grado 1? Por ejemplo, cuando alguien dice, se ausculta un soplo en foco mitral grado 1, sistólico. Ah, bueno, a ver qué quiere decir grado 1. Quiere decir muy débil, malamente audible. Eso significa, para que ustedes me puedan entender, que si yo les llevo a un paciente y les digo, escuchen por favor y vean si es que existe un soplo o no. De 10 alumnos que llevemos, 5 pueden decir, sí doctor, escucho apenitas ya. Y los otros 5 pueden decir, no doctor, no escucho nada por ningún lado. Y eso es perfecto, no porque el uno sea sordo y el otro quiera darse la parta y dice que sí escucha, no. La intensidad es tan débil, como dice ahí, muy débil, y es malamente audible, que inclusive los especialistas, los cardiólogos, etcétera, dicen, no, yo no escucho, no, para mí sí hay soplo. Es decir, esto ya es... No es, digamos, que el uno es mejor cardio, no, para nada. Es tan malamente audible por su debilidad. Entonces, cuando ustedes escuchen, y algunos no, ya ves, parece que sí hay, parece que no hay, entonces ponen ustedes directamente grado 1. ¿Y qué significa grado 1? Muy débil, malamente audible. Cuando ya escuchan en silencio, todos, ¿ya? Es decir, si yo llevo a los 10 alumnos y los 10 alumnos me escuchan, pero apenas perceptible, entonces es grado 2. Grado 2 quiere decir débil, pero audible solamente en silencio. Y el grado 3 se denomina moderado, es decir, el soplo es moderado y es claramente audible por todos. Grado 4 quiere decir que es un soplo intenso y puede estar asociado a trill. Y habíamos dicho que el trill es la palpación de un soplo, ¿no? O la expresión palpatoria de un soplo. Entonces no se olviden, grado 4 es intenso y puede o no tener frémito o trill. Y el grado 5 es muy intenso. Y ahí sí ya tiene que haber frémito o trill. No puede haber un grado 5 si no pueden percibir a la palpación ese mismo soplo. Y además, acá aumentan algo que dice, puede oírse inclusive con el estetoscopio parcialmente fuera del pecho. Y eso es muy cierto. A medida que ustedes están acercando el fonendoscopio hacia la superficie del tórax o el foco que quieren auscultar, cuando es muy intenso o es de grado 5, ya van a escuchar ustedes el soplo. Así de clarito. Y cuando apoyan ya la membrana del fonendoscopio, terminan de apoyar, la intensidad después bien manifiesta. Y el grado 6 es de máxima intensidad. Y obviamente el trill o el frémito es netamente perceptible y se oye aún sin el estetoscopio. Y esto es cierto. Yo lo he corroborado con un alumno, con un compañero, creo que les haya mencionado, un alumno que era bueno, ya salió, ahora ya terminó también la residencia de pediatría. Él tenía resistencia del conducto arterioso. Y cuando lo llevamos al hospital, pues él dijo, doctor, ¿me puedo auscultar? Y ni bien estaba acercando el fonendoscopio, ya se escuchaba. Y en él practicamos, ¿no? Todos sus compañeros escucharon, pero de maravilla su soplo, era una intensidad de grado 6. Entonces, cuando ustedes hablen y encuentren un soplo, ustedes tienen que decir la intensidad, ¿no? Entonces, ¿y cómo se las registra? Si es que para ustedes es grado 4, entonces colocan, se ausculta un soplo sistólico en foco mitral, intensidad 4 en 6. Es decir, ponen 4 y una barrita y lo ponen 6. Si es grado 1, ponen intensidad grado 1 barra 6. ¿Sí? Es así como se hace la descripción tanto en la historia clínica como en la presentación del caso. Escala de Harvey y Levin, grado 6. Grado 1, muy débil. Grado 2, débil. Grado 3, moderado, claramente audible. Grado 4, intenso, puede estar o no con trill. El grado 5, muy intenso. Y el 6, de intensidad máxima, sí es con trill palpable.
No sé si tienen alguna duda ahí, chicos. Está facilito la clasificación, simplemente que depende mucho de la característica auditiva que ustedes pueden tener, porque eso también es obviamente notorio la diferencia. Si escuchamos el mismo soplo entre ustedes, para algunos puede ser moderado, para mí, doctor, es grado 3 y otros, para mí es grado 5, doctor, es muy intenso lo que escucho. Entonces, esa variación individual siempre existe, pero esa clasificación es la que tienen que manejar. ¿Está claro? Hola. Sí, doctor, está claro. Muy bien, para la próxima clase que va a ser el día miércoles, estudien por favor el resto de las características de los soplos y la clasificación de los soplos cardíacos, porque eso es muy, muy importante. Muy bien, si no hay ninguna duda, ya nos estamos quedando sin tiempo, quedamos ahí y que tengan un buen resto de jornada. Nos vemos el día miércoles. Que tengan un buen día, chicos. Hasta luego, doctor. Hasta luego, doctor, Hasta gracias. luego. Chao, chicos. Chao, chao.